Aijja 30 tarík Októbor 2016, roibare Arkanor thaim 8 bazir de raitor hétunor mazé Mongdur uttoror hálot ekkána gorí hóraf óiye, ziyánolla ehón hé elakar mazé asé de Rohingya ókkolottu húciyar tágon sa, ziyán bicí zorurot óiye. Nagpurar doin saidottu somonir híyan mazé uggúa duanolla neccíl, guragara duan, zibá oin dóriyaré ehón zoli giyé goi, zolai di félaiyé. Toi yiántu kissú Rohingya ókkole buzédde, atrafor fara ókkolor mazé militari ókkol asé. Oin dóra di baade honó sairó háttú Rohingya ókkole hámla goillé né, ó zane héndilla ekkán militariye zulum goríbolla noiya ekkán bahána tuwar héndilla Rohingya ókkole buzí faijjé, ziyánottu kissú duan nuksan ói giyé goi, ehón foijjonto oin niyai giyé goi. Baki Hátifarar hañsar mazé héndilla bilot militari ókkol asé de híyan Rohingya ókkole zainné, aró Lokbaza, Boiccúfara, Boillára fara inor mazé militari asé de híyan zani faijjé. Ziyánolla ehón ze honó kodom bicí húciyaror sáñte Rohingya ókkolottu uthá foribó de híyan farar murubbi ókkole zanaiyé. Ehón foijjonto ziyán Nagpuror mazé mosala óiye, yiánor mazé bicí dhoóñr mosala no, ehón yiánor uore aman asé. Baki mumikkálla becá bicí húciyar tágon, yián bicí zoruri.